Ja tam się takimi rzeczami nie przejmuję, jak ktoś... Nie? Chodzi o naturalne reakcje, prawda? Tego, jak reagujemy w ogóle na tą terapię, bo jedni płaczą, jedni się śmieją, jedni przeklinają, więc no spokojnie. Dobrze, i zróbmy luźniutko. Ja sobie będę obracał. Ręka tutaj. I już. Luźniutko. Rozluźnijcie, proszę. O. Dobra. Tutaj widzimy u pani leciutką różnicę we wcięciach w talii. Jest to spowodowane zrotowaniem miednicy. Jeden talerz przesunął nam się tutaj do przodu i do góry. Ten jest lekko cofnięty do tyłu. Będziemy starali się to wszystko wyrównać. O, już mamy poprawę. Te wcięcia mięśniowe jeszcze są niewyrównane, ale ustawienie miednicy już jest dużo lepsze. Będzie fajnie to widać na zdjęciach. To dobrze. Zróbmy sobie teraz tutaj przejście szyjno-piersiowe. I co? Bolało czy bardziej... Nie wiem. Że bardziej strach? No właśnie. Nie ma co się bać. To nie boli. Bardziej jest strach przed tym strykaniem. Głowa na drugi boczek. O. Pani, teraz nie było strachu i nie było bólu. Oddychać. Swobodnie. Oddychać. O. Dobra. Mamy odcineczek piersiowy zrobiony.